khawb kub nej ntsia na, tuaj vaj ua tsev nyob li no. Kwv tij neej tsa sawv daws tuaj khawb av khawb kub na. Yus yog neeg txom nyem ces yuav tau tuaj nrhiav khawb av khawb kub. Ntsia na, tuaj vaj ua tsev tuaj nyob tau kho kho siab li no ib tsoom phooj ywg. Muaj ib co nyob puag saum no thiab. Saum no tab tom noj su thiab na. Peb cov no peb tau pw ntawm no thiab. Sab tid yog ib tug tij laug lawm tab sis lawv tsis tau tuaj thiab yom. Lub caij no yog lub caij lub 8 hlis ntuj lawm, twb yuav txog lub 9 hlis ntuj. Tej vaj tej tsev no tuaj roob ntau li qhov nej pom no xwb. Es yog muaj sij hawm no ces kuv mam mus thaij puag tom qhov peb khawb av thiab seb nws ho zoo nkauj npaum li cas rau peb sawv daws tau saib. Tuaj nyob kho siab kub khuav li qhov nej pom no thiab. Tuaj pw cov tsev kaum, rub cov tsev kaum no, pw li no xwb thiab yom. Ib co nyob pw ob lub nyuam tsev puag sab tim, tus kwv tij kuj mus ke puag tim, ces lawv mus tsev tag lawm na. Lawv tej no yog Suav txos lias na, Suav txos lias nce toj no puag saud lawm. Ho peb yuav mus khawb ces raug sab tim no, ntxeev sab tom roob tod lawm na. Ub, tej roob tej hav no nyob rau sab Xiav Khuam no na. Tuaj nyob tau kho siab kawg nkaus li thiab. Yog no tab tom tuaj ua su noj, tsis muaj dab tsi noj kiag, yus yog neeg txom nyem mas ua dab tsi no cas zoo nkaus yuav txom nyem tag nrho li thiab ib tsoom phooj ywg. Nej txoj kev txom nyem puas zoo li peb thiab? Peb txoj kev txom nyem los tuaj khawb dua no xwb. Thaum tau kuj tau, thaum tsis tau los kuj tsis tau li thiab, kuj pab tsis tau poj niam me nyuam tom vaj tom tsev li thiab, yog li kuj cov qhov muab kawg nkaus li thiab na. Yog leej twg pom no ho hlub peb thiab.